Eastern Nagaland laga districts khan te etia public emergency thaka te total shutdown hoi kena thaka toh 3 din pura hoise Monday te. Phom People's Council laga President YB Angam pra koise, Phom manu khan ENPO pra alag Frontier Nagaland Territory demand kura toh pura support di thakibo koi kena public aro students khan ke bear kuri dibi koise. Kile mane etu ekta people's movement ase. Tai aro janaise etu shutdown toh ENPO laga demand pura nahua tak jai thakibo. Etu homoi te INU Joint Secretary Phomla Hoijam aro Mailu Phom, Vice President Phom People's Council bi kotha kurise. Janai dibo etu public emergency toh Central Sorkar pra FNR dilai dibole assurance dia toh delay hua nimite jai ase. Aji aman ENPO laga directive te 3 days ina ban hoi kena jai ase. Aro yate under the ENPO flagship moikhan PSC, BBC, Phomla Hoijam aro public khan bi ina, takhan bi mani kena aji tak ina jai ase. Aman la demand toh hoile fulfill kuri dile bhal ase koina Longleng district te moikhan NGOs khan sob mili na etia administration la bahar te ase. Aman 3 days hoise, aji morning 1 baji pra shuru hoi kena jai ase. Aman la demand fulfill nukura tak aman kiman din jabo ina jabole ase. Etu pra public khan bi morom pra aman ENPO la directive te, ENPO khan la order te mani kena public khan itia kina bohi ase, etu nishinai cooperate kuribi koina aman sob nam te ina janai di ase. ENPO demand napoa tak ama khan khara kuri ase, aro ENPO demand te etu napa tak tu Phom media te Phom People Council pra loi kena public aro grass level tak itia bosti bosti tak enika he jabo bole ama khan khara kuri ase. Hornbill TV time dia nimite khushi pai ase. Ama khan FNT nimite Longleng te bi, Longleng district te bi, ama khan laga bandh toh hoile bishi successful hoi kena aji bi enika jaise. Kali bi continue hoi kena jabo. Etu bandh kura nimite amar khan laga student khan bi bishi suffer kuri ase. Hoile bi ama khan etu people's movement hua nimite ama khan aro continue kuri kena jabo koi kena etu koi di ase.